Il madrac al jere il plui galiot di dutis lis bestiis de tiere che il Signôr Diu al veve fatis. I disè a la femine: Si che Diu us à dit: No podeis mangjâ di ducj i arbui dal zardin? I rispuindè la femine al madrac: O podìn mangjâ lis pomis dai arbui dal zardin. Dome che de pome dal arbul che al è tal mieç dal zardin, Diu al à dit: No veis ni di mangjânt ni di tocjânt, se no o murireis. I disè il madrac a la femine: Cjavareaiso? No je vere che o murireis. Ma Diu al sa che la dì che vuatris in mangjareis, si vierzaran i vuestris voi, e o sareis come i dius, che a cognossin il ben e il mâl. La femine e viodè che l'arbul al jere bon di mangjâ e biel di cjalâlu, e che al jere chest arbul golôs cence fin par rivâ a cognossi dut. E çumà une pome e le mangjà. E in puartà ancje al so om, che al jere cun jê, e ancje lui in mangjà. Alore si vierzerin i voi a ducj i doi, e si inacuarzerin che a jerin crots. A cusirin fueis di figâr e si fasserin fassis. A sintirin il sunsûr dal Signôr Diu che al leve pal zardin te bueresine dal dì, e l'om e la femine, devant dal Signôr Diu, a lerin a platâsi framieç dai arbui dal zardin. Il Signôr Diu al clamà l'om: Indulà sêstu? dissal. O ai sintût il to pas tal zardin, i rispuindè l'om, e o ai vût rivuart, parcè che o soi crot, e o soi lât a platâmi. I domandà: E cui ti aial dit che tu jeris crot? Alore tu âs mangjât di chel arbul che ti vevi inibît di mangjâ? I rispuindè l'om: E je stade la femine che tu mi âs metude dongje che mi à dât di chel arbul, e jo o ai mangjât. Il Signôr Diu i disè a la femine: Parcè po âstu fat chel tant? E la femine i rispuindè: Al è stât il madrac che mi à imbroiade, e jo o ai mangjât. Alore il Signôr Diu i disè al madrac: Par vie che tu âs fat chest, tu sarâs maludît fra dut il besteam e dutis lis bestiis salvadiis. Tu ti strissinarâs su la panse e tu varâs di passiti di pulvin par ducj i dîs de tô vite. Jo o metarai in asse te e la femine, la tô gjarnassie e la sô. Chê ti sfracaiarà il cjâf e tu tu cirarâs di muardi il talon. I disè a la femine: O fasarai cressi lis dois des tôs gravidancis, tu parturissarâs i fruts tal dolôr. La passion ti sburtarà de bande dal om, ma lui al sarà il to paron. Al om i disè: Par vie che tu âs scoltade la vôs de tô femine e che tu âs mangjât dal arbul che ti vevi dit: No sta mangjâ, che sedi maludide la tiere par colpe tô. Tu varâs di tirâti fûr la bocjade a sun di vitis par ducj i dîs de tô vite. Ti butarà dome spiniçs e baraçs, e tu varâs di mangjâ la jerbe dai cjamps. Cul sudôr de tô muse tu ti vuadagnarâs la bocjade, fin che no tu tornarâs te tiere che tu sês stât tirât fûr di li. Parcè che tu tu sês pulvin, e in pulvin tu tornarâs. L'om i metè non a la femine Eve, parcè che e je la mari di ducj i vivents. Il Signôr Diu ur fasè al om e a la femine tonis di piel e ju vistì parie. Po il Signôr Diu al disè: Ve che l'om al è deventât compagn di nô, che al rive a cognossi il ben e il mâl. Di chi indenant che nol slungji la man e cussì che nol çumi dal arbul de vite, nol mangji e nol vivi par simpri. E il Signôr Diu lu parà fûr dal zardin dal Eden, par che al lavoràs la tiere che lu veve tirât fûr di jê. Al parà fûr l'om e al metè denant dal zardin dal Eden i cherubins e la flame de spade sfulminant, par fâ la vuaite al troi dal arbul de vite.